Anh buri thì ra bà gió to nồi phải ra họ dâu hầm bài mỗi thằng nó đi yang chầu họ xin ra nói như con Langma chojak no khungo thangthangai chubamani berge dokan tipramo tharo taksing sora thagya khu kuthui komok chaya chugya hanai khana kheno thangai chubachu roilayo tinibo abo hai khalaino purbo manikko dewan ramchandra parani nobirung riang thei hani khana wei boni 13 dini sekang thangai chubachu khalaika abni logi logi te kaisa west manikko dewani kormodas tripura theijak hani khanaibo arbo thangai chubachu khalaika tini salchani salono kaini jagao berge dokan tipramo thani engai chubachu rolai mani mangpli aro tini thangai manjaka block secretary bishal deborma senior leader saptam kiran jamatia te pushparai tripurano khoboi tebo tipramo thani warrior drop Ambai, ini seng kaisa nukungo sopajak, sini tanai salo sini bukhokjok ni bareng riang himani nukungo Ramchandra para, oro seng kini bono sini tipramo thani engai seng boregi dukan korbok subdivision andar seng bono phai subachuk khaipeka o jaga phai manjak phaika sini borom ganang sini senior leader Saptam Kiran Jamatia এই চিনি সিনিয়র লিডার পুষ্প রায় ত্রিপুরা এই চিনি চাকটুং ত্রিপুরা সিনিয়র লিডার এই চিনি অকরারক এই চিনি ওয়ারিস রব ফাইজাক লাগাতার কন্টিনিউ ও জাগত ঠিকা বরক বছর গে বরক নুকুং চুকজা গিয়া হাইকে जों যে ববাগ্রানি আইডিওলজি जों তাবুন ফলো খালাই দङ थानायबो खायो बसकांबो खायनाय ताबो खाय दङ दामनि हिनकानके Cini borok keri kebang, kangal kebang. Obani tuino, sung tini bini nukung sopeka. Omuke bini besai, tuinai ni barung riang ni besai. Korendro riang, bini cehra bonor nukui mana belai kaidok sucu. Ge belai no cini leaderok ni Caitung Mumbai tini sung Purbo Maniko Dewan no sung sopeka. Boroni Ramchandra Parawo. Ge boroni Sini mama bobo tonggo bobo খুব অ্যাক্টিভ চিনি টিপ্রামো থানি চিনি ওয়ারিয়র্স no boni sahur mani bai ke जों aro sokpai lekha जों haike no bwskang bo जों tongna nangnai thanchake tongna nangnai kahamke tongna nangnai bubagra ni kok khanawi joto no cholna nangnai haipano te kaisa aro ang sanai जों kuno CPM BJP IPFT hini hinya जों joto no Tiprasa जों joto jagano जों help khlai tongo ba chubachu khlai tongo ge जों kuno dino phano takhak di ang hambairnai chini gui chairman no bo chini purbo maniko te pochim maniko borok no bang hambairnai to manike borok ni bo aro obdan tongo जों borok no je kisa sajangnai borok no जों kisa tuiro phai mani bage osung sai ang narani tini dewan parawo sopaijak west maniko dewan bisio o jago sini chubachu khlainan bagi phaijak sini most senior leader sini tabuni tang krak sini Saptam Kiran Jamatia tei sini senior leader sini toikhang barigi dukanne Pushparai Tripura tei sini omongke sini member bini babun phimani ge barong nokun phaisang ge sini nai ge sini oro sini Joyanto sini vice chairman Joyanto Kuis bobo phaisa pajak bo sini foreign babu sangro jotono phaisa pajak bisa let kha tini sung sopainani tambo kungma jaga sung ma thanglai thankeba ge osuno sini kokta haino sung je bubagrani waris ba je dagi jaman sung je harimani chukchuk ye borono mukhitung thok alu te mukhitung je nangman kisa sung tuiro phai Osok sawina ang narangai hamba. Hari sih,